El rinoceronte blanco no es solo el más grande entre los rinocerontes. Es uno de los mamíferos terrestres más pesados del planeta. Puede llegar a pesar hasta 2.500 kilos, medir más de 4 metros de largo y correr a más de 40 km/h. Sí, así como lo oyes. Una tonelada de músculo corriendo más rápido que tú en el gym. A pesar de su nombre, el rinoceronte blanco no es blanco. El nombre viene de un error de traducción. Los colonos holandeses usaron la palabra wide, que significa ancho, refiriéndose a su enorme boca. Pero los ingleses pensaron que decían white, o sea, blanco, y el nombre se quedó. Pero hablemos de su verdadera fuerza. Este animal tiene un cuerpo construido para resistir. Su cuello y hombros están súper desarrollados, para soportar el peso de su enorme cabeza y su cuerno, que puede medir hasta 1.5 metros. Y no es solo decoración. Si se siente amenazado, puede embestir con una fuerza brutal. Ha habido casos de rinocerontes volteando jeeps, árboles pequeños, e incluso peleando entre ellos con una violencia increíble. A pesar de su tamaño, el rinoceronte blanco es bastante tranquilo, si lo dejas en paz. Vive en manadas pequeñas y pasa la mayor parte del día pastando en las sabanas africanas. Es como un tanque herbívoro, imparable pero pacífico, hasta que lo molestas. Lamentablemente, hoy en día este coloso está en peligro. La caza furtiva por su cuerno y la pérdida de hábitat lo han llevado al borde de la extinción. En especial la subespecie del norte. Quedan solo dos y ambos son hembras. Por suerte, hay científicos trabajando en técnicas de reproducción asistida para salvar la especie.